ibaze umuntu agusanze mu rugo mana no atoya amapine y'umuduga wawe bije bintu bazabigena byatumye mbona Alvin ko mbikubonye like sinavyizera ni Alvin wa wundi nzi kuko Alvin abizi hari bigana duha dukorana Alvin Smith muhabara umuntu nyene naho nemera byataye kandi Alvin yatabisaba imbabazi bijya bintu jewe je tojure ibintu byamutanije n'abantu kandi rero bakomuteranya n'abantu ko bijya bintu ntibibaho mu bisanzwe namaze kubona ishaburiye mu ntibigera horora ku makosa yawe uramaze kubibona wewe nk'ubuje ndiko ndakwidogera akenshi sinigira mporora ku makosa yanje ubona amakosa yanje mbona amakosa yawe gusa mugiye umuntu yishaka kubona amakosa yiwe ngiye kabari fresh je novuga ko Alvin Smith yitwaye nk'umuntu w'umugabo kuba yaravuze ati reka sabe ikigongo kuko ibi bintu byari kumukwegera urazi kuza mu rupangu sinzi ngo yarasinje sinzi ngo yaruguruye ugatobora iyo mu mategeko nk'umuntu yize amategeko ari ngaradukurikirana nashatubwira igihe Alvin Smith yari guhanwa biteye n'ubwo